ngelele nawingwenya yephela bezwenyusi ngelele nawingwenya yephela bezwenyusi ngelele yephela bezwenyosi ngelele yephela bezwenyosi manje ngelele nawingwenya yephela bezwenyosi ngelele nawingwenya yephela bezwenyosi ngelele phela bezwenyosi umadala bambule ebambule Bonor Fontaine aksenang Bonor Fontaine aksenang Bonor Fontaine aksenang umadala bambule ebambule umadala bambule ebambule Sithokoze South Africa akwande ngumhlokonya kabungela hlangana nomhlokonya kabungela ngenyanga eKhukhulamungu mhlana ku26 ehlelweni la kaGusheshe ku afternoon drive show kuKwekwezi FM hlangana naye lapho uzababetha bunqopha aphethe inoto zakhe akhamba nalo igwabo la kwaPondo asihlangane Ndebele uzokuzwa ukudla kwendlebe ngiyathokoza khuluma nazo umhlokonya kabungela bokosi sibuthi mansamadoda ayisabana ngela phazima emhlambi sabe bathi phazima mjume sabuye sabeka phazima sazulu bethu umbani silwa ngomnyama bathi kaze nkosini kuyakusanini na ngumzili bava kosmesh wasihlaba ngokukonrakhe bathi thatha namarumo nimphalanele ngoba yena akaziphalaneli uzakuphalela mathandra kuphalala leza kwaPondo lezo wafana badulu kumbula isilukazi zami ukwapho nadludlobele tuwabo kayivunyelwa nguye ingoma asikhambeni